Hamukuy, hamukuy. Kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Hamukuy, hamukuy. Samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy. Kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Aleluya. Gloria a Dios. Payman kachun gloria, gloria, aleluya, aleluya. Chaynaqa panaykuna wawqiykuna, ñuqawan kaykamalla Diosninchik, aleluya, saminchasunkichik, wawqinchik ñawpaqman risunchik panaykuna. Amén, gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Sayariykuchik wawqi panaykuna, gloria al Señor. Takiykusunchik yachasqanchik Kurukunata, gloria al Señor. Hermanonchik Pío, testimonio apamuwananchikkama. Gloria al Señor. Dios Taytallaymi kuyawan. Payllapunim uywawan. Unqullaptiymi hampiwan. Urmanaymantam hapiwan. Taytallaymanmi ripullasaq. Kuyaqllaymanmi ichpaykusaq. Kancha wasipim yachakusaq. Wiña wiñayñam takipusaq. Kay pachapiqa waqayllam, kay mundopiqa llakillam, millay huchallam muyuwan, ñakariykunam hamuwan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kancha wasipi yachamusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Runa masimi kamiwan, familiaykunam wischuwan, amiguykunam ayqiwan, Kuyaqniykunam chiqniwan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kancha wasipi yachamusaq, wiña wiñaypaq takipusaq. Ñawillaykunam tutayan, kay cuerpollaymi sampayan, Señornillaymi nillawan, kuskam ripusun ñuqawan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi ichpaykusaq, kancha wasipi yachamusaq, wiña wiñaypaq takipusaq. Gloria a Dios, aleluya. Amén, ñuqanchikwan hermanonchik, gloria al Señor. Hermanonchik Pío, gloria al Señor. Tayta Dios obra ruwasqanta, vidanpi ruwasqanta willaykusunchik. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios santo. Gracias Padre, gracias Señor. Kuyasqay wawqi paniykuna, hanaq pacha Tayta Diospa sumaq chuya sutinpi saludakamuykichik cada unota kaypi. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios santo, maravilloso Cristo. Wawqiykuna, paniykuna, qamkuna riqsiwankichik hina wakinnikichik, wakinnikichik manaraqpas. Ñuqa kachkani wak Huancavelica llaqtamanta, distrito de Paucará nisqan llaqtamanta, Taxa llaqtamanta. Gloria al Señor. Wawqiykuna, paniykuna, gloria al Señor. Chaynallataq saludakuni sirvanchik Esther Castillo. Y chaynallataq saludakuni kay pantallantakama qhawakamuchkanku interior llaqtamanta. Paykunatapas saludakuni wawqiykuna, paniykuna. Gloria al Señor. Kananyá wawqiy paniy kay testimonioyta willaykamusaykichik. Gloria al Señor. Ñuqa imaynam puntata karqani y kanan imayna kachkani Tayta Diospa qayllanpi. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios santo. Kuyasqay wawqi paniykuna, bendito Dios. Ari manam kay wasilcho, kay papanchikpa kay caminonpi. Siempre hamunmi sasachakuy, waqay nanay, sufrimiento, imapas sasachakuykuna. Ari papanchikta masta maskani, masta presencianta, masta Tayta Diosta qayakuni, ari saqra hatarimunmi. Tukuynintam saqra hamun, tukuynintam churamun maynintapas. Pero siempre Tayta Dios respaldawanku wawqiykuna, paniykuna. Gloria al Señor. Siempre Tayta Dios, maypi chaypipas, siempre maypi trabajoypi, maypi purispaypas, kanaraq yuyarini, pensarini, imatataq Señor puntata ñuqa ruwarani, imatataq Taytay ruwarani nispay. Señor, hayk'apkamataq kayna bancallaqunichik hamusaq wasikita nispay. Tayta Diosta mañakuspay. Chayna kachkaptiy wawqiykuna, paniykuna. Ñuqa wawqiy paniy karani Tayta Diosmanta mana chiqaptachu servirqanichu. Rumi sunqu, duro sunqu karqani. Manam chiqaptachu servirqani. Y huk punchawmi wawqiy paniy mana yaqalla wasiyman kutiykaramuranichu. Ancha sasam Tayta Dios burlakuy. Ancha sasam Tayta Dios waqachiy wawqiy paniy. Manam facilchu. Tayta Diosqa kuyakunmi. Tayta Diosqa dispuestom. Ama hijo chayna purichu nispa. Pero uno mismo tenemos la culpa. Kikinchik yakanchik. Tayta Diosmanta karunchakuruspaqa manana ni pi wasiyta hamuptinpas hasta niq kani warmaykuna ni punku tukamuptinpas manam kaypichu ni nispay niq kani. Bendito Dios santo. Chayna purichkaspay wawqiy paniy huk punchaw mana yaqalla wasiyta kutiykaramuranichu. Pero chaypi unuk vidana tinuykitamurana, yuyayniy chinkarurana. Chaypiraq Tayta Diosta uyarirani, Señor. Última oportunidad dame, Señor. Servisqaykim, papá. Yanapaykuway, ayudaykuway, kuyapayariykuway nispay. Chaypiraq Tayta Diosta mañakuyta qallaykuni. Chaymantam wawqiykuna, paniykuna, Tayta Diosta. Aunque imana lucha batalla hamunmi, sasachakuykuna. Señor, total, mana cuerpoypi total. Qamkuna ñuqa kaypi aparentemente sano hina hamurqani. Pero hay veces kaypi sayasqaypipas pampaman wichiykunaypaq hina. Hay veces Tayta Diosta ñuqa yuyarini. Papay, haykapkamataq kay doctrinallapi kasaq? Haykapkamataq mas imapipas qampa munasqaykipi? Aunque baño limpiayllapipas Taytay servikuyta munani. Señor, ayudaykuway, yanapaykuway. Nispay Tayta Diosta mañakuni. Chaynachkaptiy esposaypas enfermakurun. Qunqayninmanta 25 paqaya paypas enfermakurun, mana willawarqachu. Pay sintikurqana hukaytana cuerponta, pero mana pay niwarqachu, manam kay malmi kachkani niwarqachu. Yachaymanta paypas mal rikurirun. Total manana, total manana ni ima yakullatana mañakuchkan. Chaymanta warmaykuna pasachin particularman. Chay particularpi sangrepi hurqurachimun, pero lluqsiramun positivo. Chay unquy diabetes nisqan. Pero Tayta Dios mayna hatunmi, mayna atiyniyuqmi. Chay hora papanchiktaqa pani imanasuntaq hijo, hay que pedir Tayta Dios makinpim kanchik. Si Tayta Dios permitinqa Tayta Dios kaykamallam vidayki pasakusunchiki nispa. Ama manchakuychu Tayta Diosmi milagrota ruwanqa vidanchikpi nispa Tayta Diosta mañakuniku. Mañakuniku wawayku churiykunapiwan lliw huñunakuspa. Chaypiraq churiykunapas chayaramuspan mamayninpaq alabanzakunata televisionpi prendinku nispa sanuyanki mami nispa. Pero chayna kachkani kunachkaspa. Ñataq chaymanñataq apaniku huktawan. Huktawan pasaptinku taxita apiruspa apachkani nachkaptinmi wawqiykuna paniykuna huk vidana tinun kitaramun. Autopi richkaniku nachkaptin tinun kitaramun yakarik chaynin kamyakaramunna. Chay hora nini, Señor, por favor, papi, ayúdame, papá, Señor. Chay papá chay clínicaman haykurun, chay clínica ukupipas, chaypi ukupi ñuqata mana haykuchiwanchu. Huknin warmi churillaywan haykurunku, hukllata permiten hinaptin. Hinaptin ñuqaqa punkupi sayaspay chaypi Tayta Diosta ruygachkani kay ladoypi kachkaqta hina. Señor, por favor, misericordia, Padre. Sirvisqaykim, papay, manam digasaykichu nispa. Dios es grande. Chaymanta lluqsiramun señorayqa allinllanasna rikchayniyuqna. Chaymanta chayna kachkaniku kaymanta. Yatirinkim, hija, chayankim Tayta Dios wasinman, vamos. Huk vidata hayna pasachimuni chayaramun kusisqana. Kananqa hamuchkanna Tayta Dios wasinmi kananqa mas ganasna kachkan. Tayta Dios mayna atiyniyuqmi, mañakunallam, qayakunallam wawqiykuna paniykuna. Gloria al Señor. Ñuqapas kanan kaypi doctrinapi kachkani. Y kanan ñuqa papanchikta. Siqa papay, imapipas servikunayta munanki, papá, qampa munasqayki kachun. Si papay qam permitinki, qam papay nanki raptinqa, papay, bautizaykuway yakuykiwan. Señor, imapipas ayudakusaqmi, utilmi kasaq, Señor. Nispay Tayta Diosta mañakuchkani wawqiykuna, paniykuna. Ancha sasam papanchik waqachiy wawqiy pani. Ancha sasam ñuqa mamayni siempre uñaymanta ñuqa riqsirqani Tayta Diospa caminonta. Siempre mamay papay rimapayawaq. Hijo, ama Tayta Diosta waqachiychu nispa. Pero ñuqa mana kasukuya karqani. Amigukunawan kay mundopi imapipas tukuy imata yachaspa chay tukuy imata saqrata kusichispay tukuy imata lliw. Imapipas kay Sierra llaqtaykupi fiestakuna kaq chaypi tukuy imapi lliwchapi imapipas yacharuspay chaykunapi purikuq kani. Tayta Diosmanta karunchakuruspana. Pero kanan Tayta Diospa misericordian kanraq. Wawqiykuna paniykuna, gloria Señor, y papanchikpa munasqanmi kanqa. Y kanan ñuqapas papanchikta mañakuchkani, papá. Bautizaykuwaya, Señor, yakuykiwan, Padre. Señor, imallapipas papá yanapakunaypaq, Señor. Haykapkamama kayna kasaq, Señor, vida. Haykapkamataq, Señor, nispay. Tayta Diosta mañakuchkani wawqiykuna, paniykuna. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios santo. Tayta Diosqa mayna hatunmi wawqiy pani. Mañakunallam, qayakunallam. Huk vidana kani, ñuqa hasta kimsakamam desmayarani wawqiy, mana ni pi yacharachu. Ni piman willakuqchu kani, ni última hora, ni a mi esposa, ni a mis hijos. Yo entraba a mi cuarto, cerraba mi cuarto, arrodillaba, pedía a Dios. Pero chaypim Tayta Dios samaykachiq nanayniyta. Ancha sasam wawqiy paniwan Tayta Dios waqachiy. Ancha sasam Tayta Diosmanta karunchakuruy. Kananmi ichaqa mayman rispaypas, piman visitaspaypas, mananam hukmanta rimanichu. Siempre rimapayani Tayta Diosmanta. Aunque trabajoypipas rimapayani. Maypipas rimapayani Tayta Diosqa kawsanmi. Tayta Diosqa chuyam. Ama Tayta Diosta waqachiychu nispa. Wakinkuq kusikunkum, chaskikunkum. Manam kay sirkapi kanchu rinaykupaq nispa. Tayta Dios mayna atiyniyuqmi wawqiykuna paniykuna. Y papanchikpa munasqanchikmi kanqa kay. Ñuqapa kanan sirkat papanchik. Si permitenqa papanchik nanqa natin ari. Papanchik nanqa kay bautizakuykunaypaqpas. Listonam llapanaypas preparasqa kachkan, gloria Señor. Y chay papanchikpa munasqan ya mana ñuqapa munasqanchikchu kay vidanchik. Tayta Diospa munasqannam. Depende paymantam ñuqanchik kanchik kay pachapi. Depende paymantam wawqiy paniy, gloria Señor. Dios es grande, Dios es misericordioso. Kananqa llapa lliw churiykunapas risunchiknam nispa, siempre paykunata rimapayani. Paykuna yachanmi alabayta, orakuyta, mañakuyta. Aunque mayman rispankupas ari siempre, wasita chayaramuspankupas prendinku alabanzata. Kayna mañakuniku hinaptin alabankum, orakunkum. Huknin warmi churiy kaypi hamuchkan paypa doctrinapi nakachkan. Risunchik lliwnam chayasun papá niwan lliwnam. Mañakuchkani wawqiy paniy lliwmi. Kaypi llapa familia chayamunqam wawqiykuna paniykuna. Solamente hay que clamar a Dios con todo alma, con todo corazón. Chayllatam Tayta Dios munan manam imatachu. Y kay sunqunchikpi kuyakuyta. Más que nada kuyakuy más importante. Mananaya kanan kanchu abrazanakuykuy, kuyanakuy. Porque palabranmi cumplikuchkanna wawqiy paniykuna. Estamos últimos tiempos. Sakipa wawqiykuna paniykuna kaykamalla testimonio. Kachkanraqmi testimonio mayraq sigue testificakuchkasaq wawqiy oramuganawachkanchik. Gloria Señor, papanchik ya. Cada unota bendecisunkichik wawqiykuna paniykuna. Kaykamalla hermanonchikwan puntaman. Gloria Señor. Gloria a Dios. Ima sumaq testimoniokuna wawqiy paniy. Gloria al Señor. Haykat sirvanchik rimakuykun, kaypin sirvanchik tarikun. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa sayariykuchik wawqiy paniy. Huk coro takiykusunchik, hermanonchik Milton corokuna takiykachiwananchikpaq hamunankama. Gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Aleluya. Wakllay cruzpim Cristo ñakari pullawarqa. Kawsa Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa Rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi Kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakari pullawarqa. Kawsa Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa Rantipi Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi Kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Hermano Nilton, ñuqanchikwan, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchawasun wawqi paniykuna. Amén. Gloria al Señor. Ima sumaqa Tayta Diospa bendicionnin ñuqapas qamkunawan corokuna takiykunaypaq. Gloria al Señor, chaynata rimakuykuna michiqninchik Pastor Esther Castillo y lliw qawakamuqkunatapas. Amén, gloria al Señor. Chaypi wawqi pani makikita uqari, gloria al Señor. Tayta Dios tarimapayay tukuy sunquykiwan wawqi pani. Gloria al Señor, payqa kaypi kachkan, gloria al Señor, aleluya. Pay alaba yupaychaqmi kay lugarman chayaykamunchik, gloria al Señor, aleluya. Maravilloso Cristo, aleluya. Kaypim pasakuna milagrokuna wawqi pani. Kaypim Tayta Dios hatun obrata ruwan, gloria al Señor. Sunquykita kichari mañakuy Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta, aleluya. Kaypi kachkan tukuy atiyniyuq Dios. Kaypim kachkan Jesucristo, aleluya. Gracias Señor, almaymi alabasunki. Almallaymi adorasunki, Dios Taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, chuyam kanki, Dios Taytay, hatunmi kanki, Señor. Tukuy sunquykiwan wawqi pani, gloria al Señor. Agradecikuy Tayta Dios, aleluya. Mana paywanqa imachkanman vidanchik, mana paywanqa maypich kachkachuwan, gloria al Señor. Aleluya, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Maravilloso Cristo, aleluya. Yupaychasun wawqi pani tukuy sunqunchikwan, gloria al Señor, aleluya. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi Ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi Ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita Kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita Kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñayta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñayta. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Taytata, Tukuy sunquyki yupaychasun wawqi pani. Churita, Kaypi kachkan Tayta Dios. Kaypi kachkan Dios Espíritu, aleluya. Yupaychasun Alabamos tu nombre, Señor, Taytata, aleluya. yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñayta. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñayta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñayta. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias, aleluya. Chaynaqa wawqi paniykuna ñuqawan kaykamay, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Amén, gloria a Dios, aleluya. Mana ñuqa merecinich, sirvanchik ñuqanchikwan, gloria al Señor. Sierva Dios, tayta bendicionki, gloria al Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Pim kawsan, payman kachun gloria. Payman kachun alabanza, gloria a Dios. Suma sumaqllataña takirukunchik, alabarunchik Tayta Diosman. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Haykam kusisqa Tayta Diospa qayllanpi. Haykam kusisqa Diosninchikpa qayllanpi. Yupaychaychik Tayta Diosta ni papay gracias. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza Taytay. Kaypim kachkani ni Taytay. Oh requeyase. Papallay qammi kanki Dios. Qamtam Tayta yupaychayki. Sapallaykita yupaychayki. Wischuy llapa supay llapa mana allinta papallay. Aleluya saminchay wawaykikunata. Saminchay kay redes sociales ukumanta. Achkallaña Taytay, aleluya. Qatiwan qamta qatisunki. Kay programa allin willakuy. Chaymanta Taytay. Aleluya, gracias. Kuyaykim Taytay ni yupaychayki, yupaychayki. Rimapayaway ni rimapayaway. Mañaway taytay. Aleluya, aleluya, gracias. Gracias taytay. Amén y amén. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Gloria al Señor. Napaykunchik llapallan llaqtakunata ñañaykuna. Gloria al Señor. Huancavelica llaqtata, Andahuaylas, Cusco. Aleluya. Quillabamba llaqtata, Urubamba. Llapallan quechua rimaqkuna, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Haykach qamkuna yuyankichik ñañanchik Cornelia. Amén. Pay casararukun huk siervo de Dios, Pablo Ayquipa. Paymi saludota apachimuwanchik llapanchikman. Amén. Ñañanchik Reina Pérez. Amén. Paypa ruwachkan obrata waka. Aleluya. Pausa lawpi, Paucar del Sarasara. Amén. Kusikunchikmi. Aleluya. Imaynam kay ñañanchikkuna, turanchikkuna, kay obraman ñawpaqman richkanku. Amén. Gloria a Dios. Haykam kusikunkichik. Imaynam Tayta Dios usachkan vidanta. Amén. Chaynataqmi saludakunchik Daniel Cruz. Amén. Daniel, Tayta Dios saminchasunki Daniel. Yani Moreno, gloria al Señor. Amén. Aleluya. Amén. Saludawanchik, ñuqanchikpas chaskikunchik. Ayacucho llaqtamanta. Amén. Ruth Mari. Amén. Napaykunchik llapanchik hinaspa mañakusunchik. Amén. Maman kachkan, unquchkan. Amén. Aleluya. Yanipaqpas mañakusunchik. Zulema Geray, Mariela Colaca, Lucia Arias, Cliserio Vilca. Haykam kusikunchik. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Kunan punchawmi doctrina ñañaykuna. Yachanaykichikmi manam uyarikuylla uyarikuyllachu kay qillqata. Kay qillqatam allinta yachananchik miembro de la iglesia kananchikpaq. Tayta Diosta agradaspa wiñay kawsayman chayananchikpaq. Mana chayta munaspaqa manam atisunchu. Chaymi kanqa bautizunchikpas. Amén. Kay killapi, gloria a Dios, aleluya. Kanqa kay quechuapi achka bautizakunqaku. Pikunam bautizakunqaku? Aleluya, kay sumaq yachachikuy. Amén. Quechuapi kachkan kay sumaq yachachikuy. Chaytam yachananchik, aleluya, sana doctrina. Bibliapi nisqallanmi chay, gloria a Dios, aleluya. Amén. Aleluya, kusikunchikmi quechuapipas, aleluya, ñañanchikkuna, turinchikkuna, paykunapas fielmente qatikun taytanchikta, chaskikun doctrinata. Chaymi kan doctrinanchik juevespi, martespi, aleluya, liderkunam, aleluya, paykuna yanapawanku. Gloria al Señor, fiel kasqanta qawananpaq. Fiel kunallam kay obrapi ñañaykuna. Huchasapataqa manam bautizachwanchu. Qillakunataqa manam bautizachwanchu. Tayta Dios chiqap kuyaqkunata, Tayta Dios qatikuqkunata, aleluya. Gracias kachun Diosninchikman. Amén. Chaymi, aleluya, kachkan castellanopi huk llaqta huk nacionkunamanta doctrinataqa sapa punchaw paykuna, aleluya, yachachkanku doctrinata. Kapas avionta, avionpi hamurunqaku kay Perú llaqtaman, San Pabloman, bautizakunankupaq. Doctrinanta kay redes sociales ukuntakama chaskikuchkanku. Quechuapipas chaynam kachkan achka. Chaynam napaykuni Sofía Sinsaya Cusco lawpaq. Amén. Aleluya. Ñañanchik Cirila, gloria al Señor. Paykunam ñuqanchikwan kuska kachkanchik achka achka llaqta runa simi llaqtawan. Amén. Kichaykusunchik. Kachkanchikmi, aleluya. Gloria al Señor, doctrinanchikpi. Imaynataq chaskina, imatataq ruwana, Chuya Espíritu vidanchikman hamunanpaq. Aleluya. Haykam chaskirukunkichikña Chuya Espirituta. Mana chaskikuspaqa uyarikuy kunan. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Aleluya. Aleluya. Imaynam ñuqanchik chaskisun Chuya Espirituta. Amén. Ninmi kaynata Diosninchikpaq qillqan. Lucas libropi 24. Amén. Rakipi 24 rakipi hinaspa patachi 27. Lucas 24 verso 47. Gloria a Dios, castellanopi. Amén. A ver, wakinkuna mana yachanchu quechuapi. Aleluya, número kunata. Amén. Llapaykichik ñachu tariykunkichik. Tariykusum kay sumaq qillqata. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Gracias Taytay, aleluya. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Chaynapi Jerusalenmanta qallaykuspam lliw nacionkunapi paypa sutinpi willakuptinku runakuna huchankumanta wanakuspa pampachasqa karqaku. Papay Diosllay, gracias. Aleluya, aleluya. Oh, gloria kachun qanman, Taytay. Gloria kachun qanman, wischuy llapa supayta. Taytay saminchay wawaykikunata, rimapayay llaqtakunata, paykunapas yachachun, Chuya Espíritu imayna chaskikunanta. Aleluya, aleluya, gracias papallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, aleluya. Gracias Jesús, gracias Taytay. Tiyachaykuy ñañallay, turallay. Amén. Ñañaykuna, qamkuna, umaykichikman churanaykichik. Aleluya, sichu qam munanki Chuya Espíritu chaskikuyta, atiyta chaskikuyta, ima ruwanaykita. Kikin Tayta Diosmi yachachiwanchik. Apóstol Pablo, no, perdón, kikin Señorninchik Jesucristo, aleluya, munarqa kay Diosninchikpa qillqan, aleluya, willakunata. Imapaqmi willakunanku karqa kay qillqata? Huchanmanta wanakunankupaq. Huchanmanta wanakunankupaq. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Chaymi, aleluya, Tayta Diospa atiynin chaskinapaqa huchanchikmanta wanakunanchik. Chuya kawsayman churakunanchik. Chiqapuni riqsikunanchik chuyay chuya kasqanchikta. Haykam riqsikunkichik chuya kasqaykichikta. Sichu mana qam chuya kankichu, manam chaskinkichu Chuya Espirituta. Chaskiyta munaspaqa chuyayanayki. Pero chuyayachis Señorninchik Jesucristum yawarninta chaqchurqa ñañaykuna chuya kawsayman purinanchikpaq. Amén. Chaymi ñuqanchik, gloria a Dios, aleluya, ñuqanchik iñikunanchik hinaspa, gloria al Señor, kusisqa kawsananchik. Paymi yana, pay yanapawasqanchikman, pay yanapawasqanchikmanta, paymi yanapawanchik sapa punchaw. Amén. Paymi munan kay quechua rimaqkuna uqarisqa kananta. Paymi munan kay quechua rimaqkuna Santo Espíritu vidanman chayamunanta. Chuya Espíritu vidaykiman chayamunanta. Tayta Diospa voluntadninqa allillanmi ñañaykuna. Manam payqa sayapakunchu pimanpas. Tayta Diosqa kuyasunki qamta. Ama niychu Tayta Dios kuyawanchu, ñuqa quechuata rimani, mana kanchu educacionni, mana kanchu yachanichu imatapas, mana chay necesitakunchu, necesitakun huchaykimanta wanakunayki, chay rumi sunquykimanta wanakunayki, Tayta Diosman kuyanayki. Wakinkuna mana kuyanchu, mana kuyaspan hamunkuraq temploman hinaspapas obrataraq ruwanku, gloria al Señor, llaqtakunapiraq paykunapas yaykunku temploman, pero manan chaychu. Yaykunanchik temploman vidanchik cambiananchikpaq, Tayta Diosta mañakunanchikpaq. Gloria al Señor, manam Tayta Diospa makinpi kananchikchu hina kaqlla, riqsikuspam chayamuna. Hinaspam nina, Taytay, ñuqam kayna kani, yanapaway. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi munarqa Señorninchik kay palabra, kay huchasapa runakunaman willasqa kananta. Hinaptinmi Tayta Dios chiqapuni pampachan. Maymantam qallarinan karqa? Jerusalén llaqtamanta. Maypitaq kachkan Jerusalén? Jerusalenmi kachkan Israel nacionpi. Chay Israel nacionpim kan huk llaqta Jerusalén sutiyuq. Chaypim chayma chaypim huk karqa huk wasi, hatun wasi, aposento alto hina. Chay ñuqanchik ninchik marka, oh, markapi, chayna, wakla wichayninpi. Amén. Wichayninpi, segundo pisopi hina. Aleluya. Chaypi huñunakurqaku, hinaspam Señorninchik Jesucristo nirqa, chaymanmi rinaykichik, chaypim Tayta Dios wichimunqa hatun atiyta vidaykichikman. Pero principalmente wanakunaykichik, chuya kanaykichik. Chaymi ñuqanchik chayamunchik wasinman, chuya kawsayman yaykunanchikpaq, Tayta Diosta yupaychananchikpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi chayamurqa Chuya Espíritu. Hechos capítulo 2. Chaytam qamkuna leenaykichik. Maypitaq kachkan chay Chuya Espíritu wichikamusqan? Hechos capítulo 2. Chaypim kachkan Pedro, Pedro apóstol. Señorninchik Jesucristopa discipulon. Paymi hatarirqa hinaspa hatariykuspa hatun atiywan llapallan autoridadkunata, runakunata llapachallanman rimayta qallaykurqa, fuerte fuerteta rimayta qallaykurqa, mana manchakuspa rimayta qallaykurqa. Santo Espíritu vidaykiman hamuptinqa kanki valiente, mana manchakunkichu, almakunata kuyanki, munanki tukuy sunquykiwan almakuna salvakunanta. Pero kaypi kachkan wakinkuna salvakuchunpas manapas iman hukuwan nin, manam chaynachu kanayki. Salvay almaykita hinaspayki Tayta Diosta niy, Taytay, usay vidayta, llakipayay almakunata, imaynam ñawsa kachkanku paykuna, imaynam paykuna yachanchu imatapas, hinaspa paykuna ñawin, aleluya, rinrin, kay yuyaynin wañusqa hina kanku, mana uyarinkuchu, entiendinkuchu, mana yachankuchu, tutayaypi hina purinku. Qam hina imaynam purirqanki, pero kunan ñuqanchik akchiypi purichkanchik, kusisqa purichkanchik. Amén. Kay Hechos capítulo 2, verso 38, chaypi rimachkan, aleluya, el apóstol Pedro, ña Santo Espíritu wichikamurqaña, aleluya, chaysi pay sayariykuspa, imatam nirqa? Qawachkankichu Bibliapi? Hechos capítulo 2, verso 38. 38. Imatataq nirqa? Huchaykimanta wanakuspayá sapakama. Huchaykichikmanta wanakuspa. Imatam nirqa? Huchaykichikmanta wanakuspa. Runakuna mana munanchu huchamanta rimananta. Llaqtakunapim kachkan, aleluya, llapa trago tomaq runakuna, sinkaqkuna, borrachukuna, chay borrachukuna, layqaman riqkuna, chay waqrayuqkuna, adúlteros. Imatam nina? Waqrakuna. Kachkan achka waqrakuna. Gloria al Señor. Chaymanta fornicación ri? Waqllikuqkuna, chuchumika warmikuna. Chayta niykuptiyki ninqa, imatataq insultallawan? Imatataq rimawan? Piña piña churakunku. Chaymi llaqtakunapi nin, testimonio kan, huk obrero willakamun. Manam kay llaqtapi munanchu, borracho niwanki, kayna niwanki, mana chayna niwaptiykiqa ñuqaqa hamuyman iglesiaykiman. Ama rimaychu borrachomanta, ama rimaychu taytacha mamachamanta. Amén, sumaqlla, suavilla kay, kuyakuywan rimay. Aleluya, manam. Tayta Diosmi kamachiwanku, huchaykita riqsichinaykupaq. Imapaqtaq engañakunki? Amén, pitaq rimapayasunki qamta? Imapaqmi kay palabra chay huchaykimanta wanakunaykipaq, Tayta Dios yanapasunaykipaq, vidayki cambiananpaq, ama llakipi purinaykipaq, ama infiernoman chayanaykipaq. Gloria al Señor. Pi borrachota hawka kawsakun? Llapallan borrachokunam paykuna, ñañaykuna, turaykuna waqanku, llakinku. Llapallan layqaman riqkunam mana puñuytapas atinkuchu. Amén. Imaynataq quechuapi tormento. Imam chay, amén, chayna purinku. Llaki llaki, muspaypi hina purinku. Saqra makinpiqa chaynam purin runakuna, muspaypi hina, muspaypi hina. Pero Tayta Diosqa qamta nisunki, chaymanta lluqsimuy, yanapasqayki nisunki. Mana munankichu qam. Aleluya. Pero hinallam predicasaqku. Munaptiyki, mana munaptiyki. Huk punchawmi, aleluya, wañusqaykimanta Tayta Dios hatarichisunki juicioman. Chaypim willakunki imaraykus mana qam chaskiyta munarqankichu Diosninchikpa qillqanta. Mana ñuqapachu. Diosninchikpa qillqan. Diosninchikpa qillqan. Tayta Diosniykipa qillqan. Unanchasqaykipa qillqan. Imanasqam, aleluya, chintipakunki. Munanichu. Arí, ñuqapaqchu contraypi hatarinki, mana. Tayta Diospa contranpi. Ñuqa hawkam kawsakusaq, ñuqa hawkam kusisqa purikuchkani. Qam, aleluya, mañakuchkani qampaq, llapallan almakunapaq. Aleluya, imaynam nin Diosninchik. Aleluya, kasukuchun, mana kasukuchun, wanakuchun huchanmanta o mana wanakuchun, qamqa hinalla willakuy. Hinalla willakuy ñuqamanta, ñuqamanta. Pimantam willakunchik? Diosninchikmanta. Pimantam willakunchik? Cristonchikmanta. Aleluya, imatam ninchik? Huchanmanta. Imanasqam ñuqanchik kunan nichkanchik huchamanta? Kikin Tayta Dios nirqa. Paykuna huchanmanta, aleluya, paykuna, gloria al Señor, wanakuchunku. Wanakuchunku huchankumanta. Imapaq? Santo Espíritu hamunanpaq. Imapaqtaq hamunqa Santo Espíritu? Aleluya. Imataq Santo Espíritu? Santo Espíritu Dios, qapaq, hatun Dios. Paymi atiyniyuq. Pay vidaykipi kaptinqa saqraqa manañam, aleluya, sunquykipi kanqachu. Imaynam saqra nisunki sapa punchaw, mana kuyasunkichu Dios. Llullam chay, Tayta Dios kuyasunki. Saqra sapa punchaw nisunki, man pipas kuyasunkichu. Llullam saqra, llapan iglesia kuyasunki. Mamayki, taytayki kuyasunki, warmiyki, qusayki kuyasunki. Saqra nisunki, yanqañam chayqa, manam pampachasunkichu chaykimanta Dios, Tayta Diosqa pampachasunki. Payqa hatunmi, payqa hatun llakipayakuq, payqa aleluya kuyawanchikmi. Satanás mana allinmi, llulla llulla umanchikman churamun. Aleluya, ama payta hatikunapaq, sino mundupi chinkanapaq. Pero ñuqanchikqa yachanchikmi imayna saqra kasqanta, llulla kasqanta. Yachanchikmi imapaqmi kay pachaman hamurqa, llullakuna, runakuna engañaq, runakuna wañuchiq, infiernuman runakuna apananpaq. Cristonchikñataqmi hamurqa allin kawsayniyuq kawsakunanchikpaq, makinpi kawsakunanchikpaq, libre kananchikpaq. Aleluya, yachay chayta, yachay chayta, gloria a Dios. Amén. Haykataq maskachkankichik Chuya Espirituta? Palmas para Cristo. Allinmi chay. Gloria a Jesús. Chaynam Pedro predicayta qallaykurqa. Huchaykichikmanta wanakuychik, nirqa Jerusalén chay judío runakunata. Qamkunam sipirqankichik. Pitam sipirqaku kay runakuna? Cristonchikta. Kachkarqa millay Barrabás sutiyuq runa. Aleluya. Chay runa karqa wañuchikuq runa. Ima runa? Sendero Luminoso karqa Abimael Guzmán kaqlla. Chaymantapas peoraqchi. Abimael Guzmánmanta peoraq. Sedicioso, terrorista. Chayta aparunku. Llaqta masinkuman. Cristonchikta kayman churaykun, Abimael Guzmanta kayman churanku. Chay terroristata, Barrabás sutiyuqta. Gloria al Señor. Karqa huk chuya runa Jesucristo. Alli runa, milagroso runa, hatu hatun runa. Aleluya, allin. Kaypiñataq kachkarqa millay asnaq imayña runa chachallaw. Llaqtata tapun. Aleluya. Ses ima sutin karqa? Pilato. Amén. Pilato tapun, ya llaqta. Pitataq castigasun, crucificasun, Barrabastachu, Cristotachu. Ampitam kacharisun, chaypis karqa fiesta, fiesta usu karqa huk preso libreman churanapaq. Acusasqa karqa Señorninchik Jesucristo, yanqapuni. Kay runan kayta riman, wakta riman, este es digno de muerte, a la cárcel, imakunanchik rimarqa. Hinaptinmi runakuna llaqtamasinkuna nirqa, pitataq kacharisaq? Barrabasta, Barrabasta. Imanasaqtaq kay, aleluya, rey de los judíos, ma reychu, fuera, fuera, mam reychu payqa. Mana, mana, piña, piña. Imata ruwasaq? Wañuchi, crucificay, wañuchi, crucificay, crucificay. Chayna runakuna nichkan, kanan mundopi, crucificay, munanikuchu Cristota. Pita munaniku Abimael Guzmanta, terrorista munani, terrorismota, aleluya, millay kawsayta munani, huchata munani, chayna kachkanku. Chayna mundo, chayna runakuna huchasapakuna. Gloria al Señor. Entonces, gloria al Señor, chaymanta huchaykichikmanta wanakuychik. Qamkunam sipirqankichik Cristota. Paykuna katakatarqaku, kachkarqa Santo Espíritu. Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa runakuna katakatanqam. Runakuna yachanqam qanwan Chuya Espíritu kasqanta. Chaymi qam chaskinayki Chuya Espirituta. Chaymi qam chaskinaykipuni, maskaypuni, mañakuypuni ñañaykuna turaykuna. Allinmi chay. Autoridadniykim hamunqa. Sichu mana qam maskankichu, Satanasmi qamta sarutiasunki. Asikunqa kayri, kay warmiri, kay qariri, qarichu kay imataq kay mawla. Hey, pasay, pasay. Hey, chaynanki saqrata. Pero Cristo vidaykipi kaptinqa imata munanki, Señor te reprenda. Amén. Wichuyki fuera Satanás. Saqraqa katakatas pasanqa. Munankichu Chuya Espirituta. Necesitanchik Chuya Espirituta, ñañaykuna, turaykuna. Urgentemente ñuqanchik necesitanchik. Amén. Chaymi nirqa, huchaykichik wanakuychik. Qamkunam, aleluya, munarankichikchu bautizakuytapas. Amén. Pero kunan qamkuna bautizakunaykichik munaspaykichikqa, wanakuspaykichikqa, Jesucristota riqsispaykichik. Judiokunaman rimachkarqa. Amén. Payta riqsiychik, payta honraychik, payta kuyaychik. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspam, aleluya, apóstol, aleluya, pay, Señor, gloria al Señor, discipulunkuna, ñañaykuna, rimarqa kay llaqtaman. Pim karqa, aleluya, huk llaqta, llumpay huchallikuq llaqta, kikin Tayta Diospa llaqtan. Wakin llaqtakuna mana riqsirqachu Tayta Diospa atiyninta. Imaynam ñuqanchikpas. Qam riqsinkim Tayta Diospa atiyninta. Qam yachankim Tayta Diospa atiyninta. Yachankichu icha manachu? Maymantam Tayta Dios uqarisurqanki mana valiq warmita, mana valiq qarita. Runayaykachisunki Tayta Dios, qamñataq rumi sunqu. Qamñataq ni kanchu temor de Dios. Mana kuyankichu, mana ayunankichu, mana, aleluya, Tayta Diosta yupaychankichu, merecisqanman hina, mana kanchu temor de Dios, manchakuy kanchu, respeto kanchu Tayta Diospaq. Hamunki kayman ni mañakunkichu, imay horaspas chayamunki munasqayki horas. Kanchu temor de Dios, mana kanchu oración. Aleluya. Imaraq vidayki kanqa mana wanakuptiyki. Chaymi ñuqa niyki kunan tuta huchaykimanta wanakuy. Mana qampa kanchu temor de Dios. Aleluya. Qam capaz niwaq, ñuqapa kachkan Santo Espíritu. Ima Santo Espíritu? Capaz karqa mana kunan kanñachu imapas. Kanñachu, ña contestarqunkiña. Aleluya, sapallaykiña. Saqraña munachkan sunquykiman yaykuyta. Aleluya, chaymi mundota qawanki. Chaymi qam qawanki kay qullqita, kayta munani. Ah, pero mana munankichu oración oracionpi kawsakuyta. Munankichu predicayta munayta. Ma munankichu almakuna salvayta. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi necesitanki Chuya Espirituta. Gloria al Señor. Diosninchikqa nimunmi kay Hechos 17:30. Ninmun Diosninchikqa ñawpaq tiempokunapi runakunapa huchallikusqantam Dios pacienciakurqa. Kunanmi ichaqa kay pachapi llapallan runakuna huchankunamanta wanakunankupaq, aleluya, kamachin. Gloria al Señor. Pitaq kamachin llapallan runakuna huchankunamanta wanakunanpaq? Kikin Tayta Dios. Imarayku ñam qipa tiempo, ñawpaq tiempokunata, aleluya, huchallikusqanta Tayta Dios pacienciawan pampachaykun, pampachaykuyta munan. Musuq kawsaypi kawsayta kawsananta munan. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, chaymi ñuqanchik Chuya Espíritu chaskinaykipaq hamusuqmanta nacinayki. Musuq warmi kanayki chiqapuni. Musuq warmi, musuq qhari kaspaqa, musuqmanta nacispaqa, sunquykimanmi hamun llumpay hatun kuyakuy Tayta Diospaq. Hatun kuyakuy hamun obranpaq. Hatun kuyakuy hamun almakunapaq. Chaypi ñuqanchik yachanchik musuqmanta nacisqanchikta. Gloria al Señor. Kay Juan 3, chaypim karqa huk runa Nicodemo sutiyuq runa. Amén. Tutallallamanta hamurqa. Tutalla, hawaykuq, hawaq admiracionman, imayna Cristo obra ruwasqanta, imayna milagrokuna ruwasqanta, tutalla, iskay yuya fariseo runa. Mana munarqachu runa masin yachananta. Imaynam kachkan achka, achka runakuna. Penqakun Cristomanta, penqakun iglesiaman risqanmanta. Imapaq penqakunki? Penqakuy huchasapa vidaykimanta. Imaynataq penqakunki Tayta Diospa makinpi kaytaqa? Imaynataq penqakunki allin llaqta, chuya llaqta ukupi kaytaqa? Aleluya. Penqakusqa kay runa. Aleluya. Nicodemo sutiyuq. Gloria a Dios. Haykam amén ninkichik, alabaychik. Alabay Dios, fuerte, fuertita alabay. Aleluya, aleluya, ni. Amén. Chaypi pay disimulawlla yaykuruspa nirqa, yaw allin yachachikuq, allin kuyapayakuq runa, imaynataq tarisaq salvacionta vidaypaq? Imaynatataq tarisaq nirqa. Gloria al Señor. Chaymi Cristonchik nirqa, musuqmanta nacinayki. Ha, imataq chay? Imataq chay? Qamkuna yachankichikchu musuqmanta nacinamanta? Yachanchikmi. Imaynam nacinchik musuqmanta? Cristota chaskinchik, ñawpaq vidanchik kapunñachu. Musuqña. Pensamientonchik musuq. Espiritunchik musuq. Kay ña kay ñanpi purisqanchik musuqña. Musuqmanta nacerunchik. Espiritupi nacerunchik. Chayta nirqa Nicodemoman. Nicodemo karqa religioso, gloria a Dios. Imaynataq chay musuqmanta naceqa? Huktawanchu mamaypa wiksanman yaykusqa. Chaymi Cristo nirqa, yaw. Qam kanki allin riqsisqa, gloria al Señor, runa. Gloria al chayta mana yachankichu. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Mana yachankichu imatapas. Karu karupim kachkanki. Wakintam nirqa sirkallañam kachkanki nispa. Payta nirqa karu karupim. Amén. Chaymi Jesusñataq nirqa chiqaptapunim niki, pipas mana musuqmanta nacespaqa manam rikunqachu Diospa munaychakusqanta. Chaymi musuqmanta nacinayki. Haykam nacerunchik? Achka, achka nacerunchik musuqmanta. Qampas nacinayki musuqmanta. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria al Señor. Wakinkuna nin, imaynataq Tayta Dioswan Juanchu? Mañakuchkani, mana Juanchu. ¿Sabes imanasqa mana Tayta Dios qusunkichu? Uyariychik llapaykichik. Imanasqa qusunkichu? Imanasqa mana Dios Santo Espíritu qusunkichu? Aleluya. Mana iñiyniyuq kaptiyki, rumi sunqu kaptiyki, mana Tayta Diosta allinta kuyaptiyki, huchapi kawsaptiyki, aychaykipi puriptiyki. Sichu qam kawaq espiritual, qam kawaq Tayta Dios kuyaq, qam humillakuwaq huchaykita riqsikuspa chuyayawaq, Chuya Espíritu vidaykiman hamurunman. Chuya Espíritu vidaykiman hamurunman. Chaymi Señorninchik kikin Señorninchik nirqa, wakinkuna mana Juanchu, mana Juanchu, mana Juanchu. Ñuqamanqa manam ñuqapa Juanqachu. Chaymi Cristonchik nirqa, yawkuna, qamkunan kankichik rumi sunqukuna, mana allin runakuna. Aleluya. Sichum qamkuna mana allin runakuna kachkaspaykichik, churikichik qamkunata, aleluya, aleluya, churikichik allin kaqkunata huchkaptiykichikqa, aleluya, churikichikman qamkuna allin kaqta hunkichik. Imaynataq, aleluya, manachum hanaq pachapi kay Taytanchikqa Chuya Espirituta mañakuptiykiqa quykusunkichikman. Amén. Si qamkuna kankichik millay runa, rumi sunqu runa, wawaykichik niykusun, papi, munani galletata. A ver, galletaka. Mamay, munani lechita, kayqaya leche. Mana allin millay kachkaspaykichik, qamkuna hunkichik wawaykichikman. Imaynataq hatun Dios, kuyakuq Dios, mañakuptiykichik, mana husunkichikchu, payqa alli-allinmi, payqa hatun kuyakuyniyuqmi. Amén. Comparan. Hayka wawanchikman quykunchik? Quykunchik. A ver, mañakuy kapta quykunchik. Tayta Diosqa imaynataq mana quwasunchu? Amén. Gloria al Señor. Wawan kaptiyki. Pipa wawanmi kanki? Saqrapa wawanchu? Cristopachu? Pipa wawanmi kanki? Aleluya, alabay Diosninchikta. Cristopa kaspaqa alabay Tayta Diosta. Amén. Chaymi, aleluya, apóstol Pablo ñakarirqa llumpa llumpayta. Ñakarirqa llaqtan ukupi. Chay llaqtan rumi sunqu Jeremías. Aleluya, profeta Jeremías, achka profetakuna, Esteban, haykach wañuchisqa karqaku, Isaías, porque chay runakuna karqa rumi sunqu, rumi sunqu. Chaymi apóstol Pablopas nirqa, Gálatas libropi capítulo 4, verso 16, nirqa, chaynaqa, qamkunam chiqap nisqaymantachu enemigoykichikpaq hapiwankichik. Amén. Imata munan runakuna? Suwakuna, suwam kanki wanakuy, ah, suwa niwanki. Adúltero wanakuy, ay, niwanki, piñarukun, ama rimpayasaqñachu, kaynatam niwan, mana munanichu. Apóstol Pablota nirqa chay. Yawkuna wanakuychik tayta chaykuma chaykumanta, munaqchu chay nisqanta. Ha, ma munanichu. Qamkuna kankichik iskay yuya, munanichu. Ni imata chaskikuyta munarqakuchu. Chaymi apóstol Pablo nirqa, aleluya, qamkunapaq enemigoykichik karuni, qamkunapaq chiqapta nisqayrayku, chiqapta willakusqayrayku. Gloria kachun Diosninchikman. Imatataq ruwananchik Santo Espíritu vidanchikman chayamunanpaq? Ñuqanchikmi yarqachikunanchik. Yarqachikunanchik qillqanmanta. Leykuyta munani, munaykuni mikuykuyta. Mikunanchikmi kay qillqata ñañaykuna. Imaykama mana entiendenkichikchu. Mikuy kay qillqata, mikuy. Chay aychayki necesitan mikuyta. Almaykipa necesitan mikuyta. Yarqachikunaykim. Sichu mana yarqachikunkichu ni Tayta Diosta taytay. Yarqachikuyta munani. Qillqaykimanta, Chuya Espirituykimanta. Espiritualmi kayta munani. Yanapaykullaway, yanapaykullaway. Manachu hamañakuwaq chaynata imaykamam ham kanki. Mana Santo Espíritu vidaykipi kaspa. Imaykamam kanki. Rumi sunqu, mana iñiyniyuq, hina kaqlla. Uyarikuchkanki watan watan. Kunan niy hamuy Santo Espíritu vidayman. Hamuy, yarqachikuy palabranmanta. Yarqachikuy, gloria al Señor. Ama ya piñakuychu, wakinkunam piñakunku. Wakinkuna nin, warmi imatam insultawan, insultawan. Wakinkuna, pero wakinkuna nin, gracias taytay, hinalla rimapayawachun wak warmi, hinalla rimapayawachun. Agradecikunku Tayta Diosta. Gloria al Señor. Mana ñuqa enemigaykichu kani. Tayta Diospa qillqallantam willakuchkayki. Gloria al Señor. Hinaspa imatam necesitanchik? Obediencia. Kasukuyta. Kasukuy. Hinaspayki alabay. Ama, ama puñuychu. Kasukuy. Hinaspayki yupaychay Tayta Diosta. Ni papallay, kuyaykim, yupaychaykim. Gloria kachun Tayta Diosman. Aleluya. Nirqam, gloria al Señor. Aleluya. Ñuqanchik necesitanchik kasukuyta. Hechos capítulo 5, verso 32. Kaykunamantaqa ñuqaykum testigo kaniku. Testigotaqmi kasukuqninkunaman Dios qusqan Chuya Espiritupas. Gloria al Señor. Pikunataq karqa testigo? Chiqapuni Chuya Espíritu. Aleluya. Vidanchikman hamusqanmanta. Ñuqa kani testigo. Vidayman hamurun Chuya Espíritu vidayman. Haykataq testigo kankichik? Aquí kachkan. Wakinkuna mana testiguchu. Aleluya, testigo kanayki. Imaynam vidayki cambiarun Chuya Espíritu vidaykiman chayamusqanmantapacha. Chuya Espíritu vidaykipi kaptinqa ñañaykuna. Imaynam kuyanki Tayta Diospa obranta. Imaynam munanki llaqtakunaman corririyta. Kay palabra willakuyta. Amén. Imaynataq yachanchik ñuqanchik Chuya Espíritu vidanchikpi kasqanta. Imayna yachanchik? Aleluya. Imayna yachanchik? Aleluya. Kanmi ati. Gloria a Dios. Poder. Manaña kanchu katatay, katakatatay. No hay miedo, hay poder. Manchakuy mana kanchu. Kanchu manchakuy. Saqrata mana manchakunchu. Runata mana manchakunchu. Tayta Diosllatam alaban, yupaychay, honran, respetan Tayta Diosta. Chay kachkan Chuya Espíritu. Fuerza, poder. Chay riman callekunapipas. Palabrata predican. Manam puñunchu templopi Chuya Espirituwan juntasqa kaqkunaqa. Alaban Diosta. Chaypaqmi hamun. Yupaychaq, yupaychaq, yupaychaq. Gloria kachun. Alabay Diosninchikta, alabay. Chaymi kay Hechos capítulo 7, 51. Aleluya. Kaypi, kay apóstol nirqa qamkunaqa mana kasukuq runakunam kankichik. Rinriykichikpas chaynataq sunquykichikpas wichkasqa hinam kachkan. Qamkunaqa Chuya Espiritupa contranpim kachkankichik. Ñawpaq taytaykichikkuna hinapunim qamkunapas kankichik. Gloria al Señor. Imaynaraq karqa kay runakuna. Imaynam taytan, hinalla wawankunapas. Imaynam maman, hinalla rumi sunqukuna. Chaymi tayta mamakuna kuyaychik Tayta Diosta. Tayta mamakuna chaskikuychik Cristota. Tayta mamakuna sirvikuychik Tayta Diosta. Kasukuychik. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Karqam huk mártir. Israel llaqtapi karqa huk Esteban sutiyuq diácono. Kuyakuynin karqa almakunapaq, llaqtamasinpaq. Chaymi Chuya Espirituwan huntasqa kaqkunaqa kuyakuynin kan. Kay obrapaq. Temprano hamunku templomanpas. Qawachkanku pi chayaramun, mana chayaramun, ima ruwana kachkan, aleluya, punkupichu churakuna kachkan, aleluya, limpianachu kachkan. Mana hamunchu, tiyaykukun, pasakun. Pitaq chay? Impío, impía. Pero Tayta Dios kuyaqkunaqa hamun, yanapaq, yanapaq, mañakuq, almakunapaq, mañakuq. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chaymi, gloria al Señor, Esteban llumpa llumpay kuyakuyniyuq. Chaymi hapirurqaku, karqa diácono Esteban. Hapiruspanku nirqaku, qammi kayna kanki, predicaykusqaykichik. Rimayta qallaykurqa Padre Abrahammanta, profetakunamanta. Chayla rimata upallay, upallay. Pay niq Criston kawsan. Maymanta Cristo hamusqanta historiaman hina suma sumaqta rimaykurqa. Chay runakunañataq munarqachu. Satanasqa mana munanchu kay palabra simiykimanta lluqsinanta. Satanasmi watasunki simiykita. Wischuy chay saqrata. Wischuy chay mana allinta. Aleluya, Esteban. Mañakuyta, aleluya, willakuyta qallariykuchkaptin paykuna rumiwan, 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 hinalla pay, hinalla hasta sipirunankama. Esteban hanaq pachata qawaykuspa nirqa, Taytallay, kay huchanta yari ama, ama, ama imapaq hapirullay. Wañurparikurqa. Imaynam Cristonchikpas nirqa pampachaykuy, yaqa chay hina, llumpa llumpay kuyakuyniyuq. Aleluya, llumpa llumpay kuyakuyniyuq, llumpa llumpay atiyniyuq. Atiy Santo Espíritu aguantachiwanchik insultawaptinchikpas. Chuya Espíritu ñuqanchikwan kaptinqa kuyakuymi kanqa ñañaykuna. Aleluya, chaymi ya yachanchik Santo Espíritu vidanchikpi kaptin. Sichu kaykuna mana qampa vidaykipi kanchu, maskanayki, mañakunayki. Aleluya. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Hechos libropi qamkuna yachankichikmiki, amén. Discipulunkuna karqa, aleluya, tapukuspa. Imaynataq kanqa kay vida, imaynataq kanqa kay llaqta, manachu qam gobernanki Cristo, imam pasakunqa, imaynataq kay huchasapa runakuna, imaynataq kasaqku, imayna. Chaymi Cristonchik, aleluya, capítulo 1, verso 8, Chuya Espíritu kay qampa vidaykichikman chayamuptinmi, qamkuna yachankichik imatapas. Chaymi nin, ichaqa Chuya Espíritu qamkunaman hamuptinmi, atiyta chaskinkichik. Imatam chaskinchik Chuya Espíritu vidanchikman hamuptin? Atiyta, atiyta, poder de Dios, castellanopi, ati, fuerza, poder. Chaymi ñuqamanta willakunkichik. Mana atiy vidanchikpi kaptinqa mana willakuyta atichwanchu. Chaymi qam kachkanki mana imata ruwaspa, upay upa. Mana kanchu Chuya Espíritu. Manchakuchkanki, mawla kachkanki. Pero atiyta chaskispaqa, aleluya, willakunki. Manan kayllapichu, kay urqukunapichu, llaqtakunapi, nacionkunapi. Chaymi nirqa kay atiyta chaskinkichik. Aleluya, hinaspam qamkuna ñuqamanta willakunkichik. Jerusalén llaqtapi, chay sasa sasa llaqtapi, Judea lawpi, Samaria lawpi, hinaspa kay pachapi patankunankama llaqtakunamanmi chayankichik. Imarayku? Chuya Espíritu vidaykichik kasqanrayku. Chuya Espíritu yanapasunki. Haykam alabankichik. Aleluya. Primera de Corintios, apóstol Pablo, Corintio llaqtaman willaykukun hinaspa Tayta Diosmanmi graciasta quni. Aleluya. Cristoymanta nirqa. Amén. Tukuy tiempom qamkunamanta Diosman graciasta quni. Corintio llaqta karqa, iskayrayaq llaqta, terrible llaqta karqa, waqachiq llumpayta apóstol Pablota. Pero Filipenses karqa huk llaqta, suma sumaq llaqta, kuyaqnin llaqta, llakipayaqnin llaqta. Pero kaypim kachkan Corintiosman nichkan, tukuy tiempom qamkunamanta Diosman graciasta quni. Jesucristontakama kuyakuyninta Dios qususqaykichikmanta. Cristowan huklla kasqaykichikraykum Dios yanapasurqankichik. Allinta rimanaykichikpaq hinaspa allin yachayniyuq kanaykichikpaq. Chuya Espirituwanmi allinta rimanchik. Chuya Espirituwanmi ñuqapas kan, ñuqanchikpas kanchik yachayniyuq. Mana imatapas yachanchikchu, Chuya Espíritu yachachiwanchik, Chuya Espíritu kuyachiwanchik almakunata. Kusisqa karqa apóstol Pablo Corinto llaqtawan. Corinto llaqta karqa chiri chiri rumi sunqu, pero Cristo yaykurun sunqunman. Chuya Espíritu yaykurun, qawaykun ñawinwan. Apóstol Pablo nispa kusisqallaña. Tayta Diosman graciasta quspa. Imayna paykuna Chuya Espíritu huntasqa karqa. Imatam paykuna allinta rimarqaku, allinta predicarqaku. Haykam predicachkankichik? Gloria a Dios. Haykam predicachkankichik? Amén, ni amén, amén. Gloria a Dios. Predicachkani, willakuchkani, Cristomanta willakuchkani, willakunayki ñañaykuna turaykuna. Pero allinta willakunaykipaq Chuya Espirituta chaskinayki. Amén. Chuya Espirituta. Aleluya. Chaymi apóstol Pablo karqa Chuya Espirituwan junta y junta. Junta y junta. Manam paypa karqachu manchakuynin. Aleluya. Huk llaqtaman riq wañuchinanpaq. Wañuchinanpaq runakuna. Carcelman apananpaq. Golpes papas, imaynapas. Hinaspis huk tiempo pay rey Agripa lawman rirqa carcelman apananpaq. Hinaptinsi kay rey Agripa, a ver willaykukuy imatataq qam rimanki? Nirqa apóstol Pablota. Apóstol Pablo, ñuqa willakuni hatun Salvador Jesucristomanta. Paymi salvasunki, paymi wiñay kawsayman apasunki. Rey Agripa huchapim kachkanki nispa. Llapanta niq huchapim kachkanki, wanakuy huchaykimanta. Hinaptinsi sumaqllataña rimarusqa. Hinaptin kay rey Agripa nisqa, yaw, asllataña yaqallam Cristoman iñirachiwanki nispa. Imanasqam ninqa chay rey Agripa, yaqallam Cristoman iñirachiwanki? Atiy karqa sunqunpi, atiy karqa vidanpi. Haykam alabankichik, ñañaykuna, turiykuna. Amén. Imaynataq ñuqanchik yachanchik Chuya Espíritu vidanchikman hamusqanta? Sabes imanasqam? Uyariychik, haykataq huk lenguaskunapi rimachkankichik? Sichu qam rimachkanki huk lenguaskunapi, Tayta Diosta adoraspa, chay kachkan Chuya Espíritu vidaykipi. Sichu mana qam rimankichu chuya lenguaskunapi, mana kanchu Chuya Espíritu. Chaymi ñuqanchik yachanchik. Amén. Aleluya. Kay Hechos 2, verso 4, nin kaynata. Llapachallanku. Pim karqa yaqa 120 chaypi mañakurqaku. Chuya Espíritu chayraykulla, Chuya Espíritu wichikamunanpaq, Chuya Espíritu wichikamunanpaq. Paykuna llapallanku Chuya Espíritu huntaykuptinmi mana yachasqanku rimaykunapi rimayta qallaykurqaku. Imataq chay mana yachasqanku rimaykuna? Lenguas celestiales, lenguas huk idioma. Mana yachanchikchu kikichallan rimayta qallaykun chaypi. Kikichallan, chaymi bautismo en el Espíritu Santo. Chay rimaykunam Chuya Espiritupa rimachisqan. Santo es suma sumaqmi. Hamurunqa vidaykiman. Fuego hina chayamunqa. Aleluya. Qam tikrarunki vidaykita. Kanñachu manchakuy. Qam ninki taytay rimachiway qillqaykita. Taytay risaq palabrayki predicaq. Qampuni taytay rimachiway. Qampuni yanapaway. Taytay almakuna chinkachkan. Ñuqaqa salvuña kani. Gracias taytay. Agradecikun Tayta Diosta. Amén. Chaymi Marcos 16, 17. Chaypi nin kay señalkunam hamunqa iñiqkunaman. Ima señal? Hablar en nuevas lenguas. Si qam kanki cristiano, ¿cuál es la señal? Que hablas en nuevas lenguas. Si no hablas en nuevas lenguas, ¿qué pasa? Estás muerto. Wañusqayna purichkanki. Chaychu cristiano kay? Maskanayki, maskanayki. Kay señalkunam, aleluya, chayamunqa. Ñuqapi iñiqkunam kaykunata ruwanqaku. Sutiypim demoniokunata harqunqaku. Musuq rimaykunata rimanqaku. Amén. Kay señalkuna Chuya Espíritu vidanpi kasqanta. Aleluya. Imatam wischunqa? Mana allin runakunata. Hinaspa rimanqa, aleluya, musuq rimaykunata. Amén. Chaymi, aleluya, apóstol Pablo, kay Hechos capítulo 1 o capítulo 2, Chuya Espíritu wichaykakamuptin, llapachallan rimarqa, huk lenguaskunapi, musuq lenguaskunapi. Hinaspas chay rimasqan entiendesqa achka achka runakuna chaypi kachkarqa huk forasterokuna. Pikunataq kaykunaqa? Tayta Diosta alabachkan ñuqa rimayniypi. Ari ñuqapa rimayniy, entiendenkichu? Ari ñuqapa rimayniypi. Locokunachu imataq kaykuna? Machasqachu kachkanku? Kachkarqa Chuya Espirituwan juntasqa. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Chaymi Primera de Corintios capítulo 14, apóstol Pablo nirqa, qamkuna, aleluya, puriychik, Chuya Espirituwan juntasqa, hinaspaykichik profetizaychik. Chay lenguaskuna vidanchikpi kaptinmi, chay, aleluya, Señorninchik Jesucristo, Chuya Espíritu capacitasunki profeta kanaykipaq. Pim profeta? Profetaqa yachan imakuna pasakusqanta, imakuna kay iskay watapi, kay tawa watapi, kay mundo imayna kasqanta. Wakinkuna nichkan profetakuna kanqam hatun avivamiento, manaraq Cristonchik kutimuchkaptin kanqa hatun avivamiento, nichkanku, amén, chay pasakunqa. Pasakunqa porque rimachkan Chuya Espíritu. Manam qharichu ni warmichu, Chuya Espíritu. Ñuqanchik iñinanchik, pero nintaqmi qillqa. Wakinkunam, aleluya, mana kasukunqachu, hinaspa chiriyanqaku. Tayta Dios mana kasukunqa, impío kanqaku, apóstata kanqaku. Pikunam apóstata? Allin kachkan, Tayta Diosta servichkan, chiriyarun. Hinaspa churakun Tayta Diospa contranpi, Tayta Diospa obranpa contranpi. Chaymi apostasía. Chaykunapas pasakunmi, ñañaykuna, turaykuna. Hinaspam paykuna kachkarqaku, Pedro y Juan kachkarqaku Chuya Espirituwan junta y junta. Hechos capítulo 3. Kusisqallaña purichkarqaku. Chaypi kachkarqaku Templo La Hermosa sutiyuqpi. Chaypi pim kachkarqa? Huk wistu runa. Amén. Wistu mana puriq runa. Huk punchawmi kimsa hora tardeykuyta Dios mañakuna horata. Imaynaraq kay apostolkunapa karqa Dios mañakuna hora. Imaynataq, aleluya, amén. Qampaqa imataq, imay horastaq qampa mañakunayki hora? Amén. Kanchu mañakunayki hora manachu? Tutallamantachu, tardeykuytachu, pero kay wasipi rikuykichu. Kaypim kanayki mañakuna hora, caballerokuna, damakuna, jovenkuna. Damakuna kay tutallamanta suma sumaqta kaypi mañakunku. Chay paykunapas karqa maña ti, aleluya, huk, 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 ale, huk tarde. Tarde yaykuy mañakuna. Pedrowan Juan temploman. Mayman rirqaku? Plazaman, parquiman? Mana. Mayman rirqaku? Temploman. Chaypaqmi Tayta Dios uqarin kay templota. Qam mañakunaykipaq, kaypi Chuya Espíritu chaskinaykipaq, kaypi musuq kawsayman yaykunaykipaq. Chay, aleluya, payman kachun gloria. Chay templopa punkunmanmi, aleluya, nacesqanmantapacha suchu runa sapa punchaw churakuq chaypi. Hinaspam chay hermosa sutichasqa punkupi churaykusqa chaynapi, aleluya, limosnalla mañakuspa, limosnata mañakuspa. Nacesqanmantapas suchu runa, imatama pobrella ruwanman trabajayta atinchu. Hinaspa limosnallata, limosnallata, limosnallata. Yachankichikchu limosna mañakuqta, pobrekuna? Quykuway, quyku. Pero wakinkuna limosnata mañakun ñakaypi purispa. Qhilla kasqanrayku, mana llamkayta munaspa. Amén. Mana tayta mamanta kasukuspa, mana mina ruwaqkuna. Gloria al Señor. Limosnata mañakunku. Chaypi kachkarqa, limosnallayki, limosnallayki. Paykuna kachkarqa Chuya Espirituwan juntasqa. Aleluya. Mana qullqi maskaq runakunachu karqa. Tayta Diospa saminchasqan runakuna. Aleluya. Chay suchu runa limosna. Pero nirqa Pedro, manam kanchu qullqiku. Limosnapaq kanchu. Pero kachkan aswan hatun, hatun atiy ñuqaykupi. Jesucristopa sutinpi qamta niyki, sayari. Makinmanta piku, sayari. Fa, sayarirparirqa. Aleluya. Imarayku Chuya Espíritu vidanpi kasqanrayku. Gloria a Dios. Manachu hamunanki Chuya Espíritu vidaykipi kananta. Saqrakuna wischunaykipaq, aylluykipaq mañakunaykipaq, unquqkuna sanuyachinaykipaq. Manachu munanki? Na munankichu. Munanim niy, ari taytay, munanim. Munanim, munanim niy, munanim. Quykullaway taytay, wanakuni huchaymanta. Aleluya. Gloria al Señor. Pedrowan Juan llumpayta kusirukurqaku. Gloria kachun Diosninchikman. Porque chay runa saltakachayta qallaykurqa. Punkupi kachkarqa. Pero saltakachaspa, gloria a Dios, aleluya. Corrikachayta qallaykurqa templopi Tayta Diosta alabaspa, Tayta Diosta yupaychaspa. Pi mana yupaychanqachu hakun hatun bendición chaskirukuspa. Qampas chaskikurqanki hatun bendicionta, pero upay upa kachkanki. Chaskikurqanki salvacionniykita. Chaskikurqanki kawsayta wañuwaqña karqa. Manachu alabanki Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Gloria a Dios, aleluya. Chay runa chay chay uyariychik, ah. Uyariychik kayta. Chay Pedro y Juan chay hatun milagrota ruwaruptinñataqmi religiosokuna imataq pasaron? Carcelman apamusun chaykunata. Cristomantachu rimachkanku? Satanasya. Saqra mana allinya. Mana munanchu Cristomanta rimanaykita. Wischuy chay saqrata. Ima kasunki saqrata? Wischuy. Saqraqa Tayta Diospa obranpi contranpim satarimun ñañaykuna turaykuna. Chay sumaq sumaq obra pasarukuptin hamurun sacerdotekuna. Piña piñallaña. Maytaq Pedro, Pedro Juan, hapisun, hapisun, carcelman, carcelman. Ñam niranchikña, ñam kamachirqanchikña, ama chay sutipi rimananpaq. Ni siquiera nirqachu Cristopi, sutipi, porque manam dignochu karqaku Cristo rimananpaq. Gloria a Dios, aleluya. Chayna kay mundo. Kamunqa huk tiempo ñañaykuna uyarichkankichikmi, ah. Anticristo ñam preparakuchkanña. Aleluya. Anticristo. Chay mana munanqachu Cristomanta runakuna rimananta. Evangeliconata munanqachu ni católico ni pita pay adorachikunanpaq. Ñuqallam kani. Hatun kaypiqa kanchu pipas religión ñuqatam adorawanaykichik. Chaymi churanqa estatuakunata nacionkunapi tukuy lawpi. Piman adoraqninta sipinqa. Chaymi marcanqa llapallan runata paypaq kananpaq. 666. Pita marcanqa chirikunata, qam kaqllata, quñikunata. Quñikuna, marcachikunkiña, mejor wanarukuy. Wanarukuy, almaykita salvarukuy hanaq pachaman chayanaykipaq. Manam kay ñañay bromachu, kayqa algo serio, aleluya. Gloria al Señor. Pikunan chaskikun Chuya Espirituta? Oracionpi munaq kaqkuna. Oracionman yaykuy munaqkuna. El deseo ardiente por una vida de oración. Papay, fuerzata quway. Sapa punchaw ñuqa mañakuni, papallay, fuerzata quway. Mañakunaypaq, ama saykunaypaq, mañakusaq almakunapaq. Munan orakuyta, quechuakunapaq, obrerokunapaq, llaqtakunapaq. Ari taytay mana ñuqa rinichu, pero mañakusaq paypaq, paypaq uqariy paykunata. Taytay munaspaykiqa uqariway ñuqata. Mañakunki, waqakunki aylluykipaq. Aleluya, pachallan salvakunanpaq. Huchantapas confiesanki kay wawaymi kayna, kay taytaymi, papaymi kayna, pampachay, pampachay. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria a Dios. Pero hamunankichu mañakuyta. Qilla qilla kanki. Hatarinki. Animalkunapas alabanmi Tayta Diosta tuta tutamanta. Asnupas alabanmi. Asnumanta peoraqmi qam kanki. Mana alabankichu Tayta Diosta. Ale wallpakunapas alaban tuta tutamanta Tayta Diosta. Gloria kachun Diosninchikman. Pero qamri, mana. Hatarispayki piña piñallaña. Mana ninkichu gloria a Dios, aleluya. Huk punchawtawan taytay kawsayta quykuwan. Aleluya. Amén. Chaymi ñañaykuna kay obrapi uyariychika, liderkuna, miembro de la iglesia. Hechos capítulo 6, verso 3, 4. Kay obrapi ñuqanchik mana necesitanchikchu chiri warmita, chiri qarita. Mana puni. Chaymi Espíritu Santo nirqa diáconokunapaq. Chaypim kachkarqa discipulunkuna, runakunata yanapaspa, mikuchispa, pero karqa llumpay problema. Chaymi Santo Espíritu nirqa, qamkunaqa manam qamkunata akllarqaykichikchu mikuykuna mikuchinaykipaq, kaykuna ruwanaykipaq, qamqa kachkanki obra ruwanaykipaq, predicanaykipaq, kay atendinaykipaq, consejeriakunapaq, qamqa kachkanki orakunaykipaq, nirqa. Chayna paykuna Nirqa, maskasunchik. Tayta Diospa llaqtan ukupi kachkan achka warmi qhari Chuya Espirituwan huntasqa. Chuya Espirituwan huntasqa runa qhari warmiqa yachayniyuqmi, kasukuqmi, humilden paykunaqa, kasukunkum. Amén. Nispa apostolkuna kamachirqa llaqtata. Maskaychik nispa. Hechos capítulo 6. Necesitakun kay obrapi Chuya Espirituwan huntasqa qhari, Chuya Espirituwan huntasqa warmi. Manchakuyniyuq kananpaq, kasukuyniyuq kananpaq. Chaynaqa nirqa wayqi panillaykuna, qamkunamanta ya Chuya Espiritupa huntasqan allin yachayniyuq hinaspa allin kawsakuyniyuq qanchis runakunata akllaychik. Chaynapi paykunaña mikuyta, aleluya, aypukunankupaq. Ñuqaykuñataqmi nirqa discipulunkuna, ñuqaykuñataqmi Dios mañakuytawan palabran yachachiyta ñawpaqman apasaqku, nispanku. Imata nirqa? Maskaychik, chay ukumanta akllaychik, akllaychik. Haykataq kaypi kachkan? A ver, huk, hukta necesitani, kanchu. Kaypi huk, kanchu. Kaypi huk, kapunchu. Kay kanchu iglesia. Gloria a Dios, aleluya. Kaypi kachkan huk, gloria a Dios. Kaypi kachkan huk, gloria a Dios. Kaypi paykunam gobiernanqa, paykunam kanqa diáconos, paykunam diriginqa, paykunam kay redes social ukupi apanqa. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chiqapuni ñañaykuna turaykuna necesario Chuya Espíritu. Maskasun Chuya mastaraq, maskay mastaraq Santo Espíritu. Allin kawsayman yaykunaykipaq, allin obrata ruwanaykipaq, Tayta Diospa obranta ruwanaykipaq. Ima nirqataq Roma llaqtaman apóstol Pablo? Suma sumaqta kaynata nirqa. Aleluya. Qamkunam yachanaykichik kayta. Pisi kallpayuq kaptiykichikpas Chuya Espíritum yanapasunkichik. Pisi kallpayuq. Mana kanñachu kallpa. Mana kanchu yachay. Chuya Espíritu yachachisunkichik, yanapasunkichik. Manam imayna mañakuytapas yachankichikchu. Ichaqa Chuya Espíritum Diosta mañapuwanchik runapa mana rimay atisqan rimaykunawan. Ñuqanchik mana atinchikchu. Kanchu umanchikpi nima imanapaq. Pero Chuya Espíritu huntasqa kanki, paymi simaykimanta rimachisunki. Atiywan, atiywan, Tayta Diospa agradunpaq, edificacionpaq ñañaykuna, turaykuna. Tayta Diosman kachun gloria. Tayta Diosman kachun alabanza. Sayariykuy ñañallay, turallay. Payman kachun gloria. Ni Tayta Diosta, papallay. Munankichu Chuya Espirituta? Wanakuytaraqchu munanki? Icha qam kanki indiferente. Imapaqmi Chuya Espíritu nirqanki? Wanakuy chaymanta hinaspa altarman chayamuy. Hinaspayki humillakuy Tayta Diospa qayllanpi. Humillakuy Tayta Diospa qayllanpi. Aleluya! Tayta Diostam qam ofenderunki llumpayta. O requema vayasile bebeike. Urri la vayakima vayasile bebeike. Kaypim kachkani taytayni. Al nirqaykim altarpi, manam nirqaykichu chay sitioykipichu. Gloria a Dios, aleluya. Qamman kachun gloria, alabanza. Y requema vayase rumi sunqu mana kasuku. Aleluya, imaynaraq salvakunki. Imaynaraq vidayki kanqa. Taytay, hamuy vidayman. Llakipayaykuway ni, llakipayaykuway. Urri leveya sime rebeike. Taytay riqsiwanki. Yachanki mayna kasqayta, taytay. Aleluya, aleluya. Hamuy vidayman. Chuya Espíritu. Chuya Espíritu. Hayakamuykim, taytay. Hayakamuykim, papallay. Haway kay wawaykikunata. Imaraq sunqunpi, imaraq vidan. Imataraq ruwarun, ima huchataraq ruwarun. Imanasqataq kaynallaña rumi sunqu. Pampachaykuy taytay. Huchaykita confiesay kunanpuni willakuy huchaykita. Icharaq Tayta Dios pampachasunkiman. Yanapaykullaway. Huchayta riqsikuni taytay. Huchayta riqsikuni. Yachanim imanasqa mana qam bautizawankichu. Aleluya. Manam kanchu kuyakuyniy qampaq. Manam kanchu kuyakuyniy obrapaq ni qillqaykipaq. Ñuqapa sunquyqa mundupim. Hatunchakuyta munani. Aychaypim purichkani. Aleluya, ñuqa kachkani pantasqam taytay. Ñanniykiman apaway. Yanapaykullaway taytay. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, chaypi mañakuy. Hamuy Chuya Espíritu. Hamuy Chuya Espíritu. Kuyaykim taytay. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Mañakuy chaypi, mañakuy. Aleluya. Urrile bebebeykim arriba yo sé. Uqariy llaqtaykita. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy kunanpuni taytay, llapa supay, llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytay hamuy vidayman, fuerzata quway, fuerzata quway. Ñawpaqman apaway, palabraykitam predicayta munani. Y requema arriba yase, yanapaway taytay. Diaconokuna makiykichikta churay. Y requema vayase, juntay papay, juntay taytay, bautizay, y requema vayase, bautizay, bautizay, bautizay papay, wawaykikunata, uqariway taytay, chuyachiy vidallayta papay, manam chinkayta munanichu, manam riyta munanichu infiernuman, manam papallay, qanwanmi kawsayta munakuni, wiña wiñaypaq, qampam kani taytay, makiykimanmi churakuni, ama taytay, aleluya wischuwaychu makiykimanta. Aleluya, aleluya, y requeme rebellase. Aleluya, taytay, aleluya. Taytay, haykatam kuyayki, taytay, haykatam kuyayki, taytay, haykatam kuyayki, taytay, haykatam kuyayki, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañullaymanmi, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañullaymanmi, qanmi kawsayta quwanki, qanmi vidayta akchinki, qanmi kawsayta quwanki, qanmi vidayta akchinki, mana qanwanqa taytallay imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi, mana qanwanqa papallay imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi, qanmi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Mana qanwanqa papalla imaynaraq kayman. Yanapaykuway, yanapaykuway. Taytay, llakipayaykuway. Llakipayaykuway ni pampachaykuway huchayta. Pampachaykuway. Chuyayaykachiy kay sunquyta. Hamuy Chuya Espíritu ni. Hamuy Chuya Espíritu. Irakema baba baba. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Mana qanwanqa papallay imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Wañurullaymanmi. Gracias Taytay. Kuyaykim yupaychaykim. Diosllay, Taytallay. Qamman kachun gloria. Aleluya. Gracias Taytay. Amén y amén. Gracias. Aleluya. Kusikunchikmi ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya, hermano Rubén. Rubén. Gracias, Jesús. Aleluya. Amén. Haykam kusikunkichik ñañaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Saludanchik huktawan kay llaqtamasinchikkunapas ñañaykuna. Gloria a Jesús. Uyarikunku, edificakunku kay Diosninchikpa qillqanwan. Tayta Dios haminchasunkichik llapaykichikta. Amén. Aleluya. Kaypi Mariela Colaca. Amén. Lucy Arias, napaykamuwanchik, Selema Yeray, Arequipa llaqtamanta. Amén. Kusikunchik. Raúl Belito, mañaykukusunpaypaq, Samuel de la Cruz, Emerita Cruz, Giovanna Huarcaya, John Ramos, Jazmín Satacuro, Nelly Marín, Lucy Mucha, Teodora López, amén, mañakusunchik Yerdi Solano, wawapaq, amén, aleluya, hospitalpi, makichaykita uqariykuychik, papallay, Diosllay, gracias taytay, kay wawaykikuna, aleluya, ñuqaykuwan, kay redes sociales ukumanta pacha, saminchay llapallanta, saminchay, haway ñaña turiyku Raúl Belito, aleluya, qam yachanki imayna kasqanta, papallay qam riqsinki Raúl Belitota, kunanpuni uqariy, sanuyachiy taytallay, sanuyachiy, wasiykiman chayamunanpaq, testimonioyki qunanpaq taytay, uqariy chay wawaykita, redes sociales ukullamantam pay uyarikun, yanapaykuy, chayna mañakuyki, chaynallataq Nelly Marín, wawanpa esposonpaq, wawankunapaq taytay, qamyari taytay, pampachaykuy huchanta, yanapaykuy, uqariykuy. Aleluya, kay ñañay Teodora López maña, munan taytay mañakunaykuta, kay wawa Cheidi Solano, hospitalpi, qam yachanki imata kay wawa, imayna kasqanta yachanki. Llakipayaykuwayku ñuqaykuta, hinaspa papay uyariykuwayku, kay mañakusqaykuta papay ubraykuy, amina kaspayki taytay, aleluya, Jaydi Solano, Nelly Marín, Raúl Belito, paykunapaqmi mañakuykiku, hinaspapas aylluykupaq, salvay aylluykuta, llaqtaykuta salvay. Qam yachanki imayna kay runakuna huchallapi, ale huchallikuyllapi, millay kawsayllapi. Piñachisunki sapa punchaw. Taytay, palabrayki nisqanpinapas qamqa kanki, llumpay kuyapayaku. Gracias tan huykiku taytay, churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Palmas para Cristo. Amén. Palmas para Cristo. Aleluya. Gloria kachun Dios ninchikman. Aleluya.